Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, tuáñra beggúnore foila safar mazé Eid Mubarak. Ze zeddúror mazé asó, tuáñra duniyar kuna kuna ze zeddúrot asó, eddúror mazé tuáñra kúcir sáte, aramor sáte, Eid banai faijjó buli, nuwaz dua fori faijjó buli, añár torfóttu yián acá. Te aijja añí video banaitó aiccí de hás gorí, aijja ehón Middle East or mazé bicí urussul solodde dehá zar, ar bicí kúcir hóbor ókkol endilla aiyér de dehá zar, añárattú kúci lage de endilla hóbor Middle East or mazé. Zendilla Iran edde Amerika Israel or babote bicí endilla kúcir kúcir hóbor ókkol endilla aiyér de dehá zar. Te inor babote video banaim buli saidde añí zekkán ARSA torfóttu zekkán fura Rohingyalla statement ekkán niyala, yián agottí añár buzar mazé yián agottí añárattú fúnor nam bicí zoruri. Iín zanor nam bicí zoruri. Kiyólla hoilé itará añárálla buli zane male itará kúci beggún kurbani gorí baade itará añárálla bicí mehénnot gorér. Te en hísabe itará zodi añáráre zodi honó ekkán statement diyan hoilé yián añárattú fúnor nan, buzor nan ar buzí baade añárattú amol gorór nan bicí zoruri. En hísabe agottí, bái, ene video gán añí tuáñrar muúntu share gorí. Añára beggúne fáñti baade video gán saiyum, ARSA ye fura Rohingyare, fura duniyar musolmanore ki message der de yián. Idor din, idor mukali tará fura Rohingyare ki message diye de añára ARSA r torfóttu zekkán noya statement diye yián nan añára beggúne fúni sai. Aijja 21 tarík, 3 mac, 2026. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Al-Jununi hafizahullah, ibar torfóttu añára Arakan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumore Idul Fitir mubarakbad dir. Ar fura Rohingya koumor dece bidece asé de, zaga bor asé de, fura Rohingya koumore izzotor sáte din ibare, Idor din ibare asé kúci manaibolla buliyore toufik douk, Allahumma amin. Ar fura Rohingya koumottú yián dilor moijjé bicí guzurar de hon hotá hoilé, Arkanor zobinor hotá yián fura uggwá Rohingyattú monot uçé de din. Fura uggwá Rohingya koumottú, bacca baccattú Arkanor zobinolla buliyore monot uçé de din ibá. Aijja Arkanor zobinor moijjé Id manai no farer. Ar fura Rohingya koumore yián hoijjé, incállah, hono halotor moijjé naumid no óiba, himmot no háraiba, Allar uore tawakkul rakíba. Allah taala Id asé ankorib gorí dibo, incállah. Ar Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor azadi, cánti, ar Idor din inore asé Arkanor zobinor moijjé manaibolla buliyore, manai faribálla buliyore, añára asé mehénnot de kucíc gorí zar, incállah, bicí din dure no, incállah, Allah taala Id asé kobul goribo, asan gorí dibo, incállah. Yar bade añí Bangladecor sorkar edde ar héndilla Bangladecor zedún niki pablik ókkol asé, tarare yó Idul Fitir mubarakbad di. Alhamdulillah, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor bútottún fura Rohingya koumore asé Id mubarakbad di. Yián cúkuriya gora foribo, alhamdulillah. Zalem ókkole, e terrorist group ókkole, añárar ducmone Rohingya koumore Arkanottú fura félaiye de, Id mubarakbad dibar hono manúic nai. Alhamdulillah, cúkuriya adai gora foribo de ki, añárar Rohingya koum, in onorar Rohingya boin ókkol, nojuwan ókkol, añára Arkanor zobinor bútore tákiyore Rohingya koumore dase asé Id mubarakbad diya baade, incállah din gán dure no. Yián niki fura koumore Id mana faibo, incállah, Arkanor zobinor bútore. Yián hono halotor moijjé umid tará no háraiba, endilla Allah taala dase gorí diba, Allar uore tawakkul rakíba. Allar uore dase, Allah taala dase kobul goríyore, incállah, ankorib Id ore dase Arkanor zobinor moijjé mana faibo, incállah. Fura Rohingya koumor Id mubarak. Añí ettúlere céc gorí. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, fúni baade bicí kúci lage, añárar mujahidin báindor statement fúni baade kúci lage. Añára beggúnor dua support tarár hañsé, añárar báindor hañsé, kiyólla hoilé tará cúk cánti fálai baade, nizor bibi fuain family fálai baade, Añára nani saití tará bedecór mazé aái bade de duk dama gorí, de cánti gorí zindigi hárai faitto. Kintu ki tará añárattún behétor torikari tará afanaiyé, añárattún behétor dindilla imani takot táke dindilla ham gorí tará afanaiyé, tará, toi tará zan kurban, kúci beggún kurbani gorí bade tará zai bade añárar hókolla fura koumolla buli mehénnot gorér, tará fura koumolla buli tará duk gorér, kurbani der. Te añára beggúne dua gorí, añárar báindolla Allah itarare yaki kamiyabi goráiye, Allah sár motté aró kamiyabi goré fán. Kiyólla hoilé aijjó añárattú bonni de eddúr loi ehín beci hom, añárattú aró muúmikká beci strongly politic takot dunúwa milai bade añárattú beci strongly bana foribó. Añárar abasore zen duniyai fúne fán, añára zar loi zattú hók magitte, añárare abasore, añárar abasore dora fán, añárar abas tarár hanor bútore gole fán. Endilla gorí añárattú strongly bana foribó. Añára beggúnottú kucíc gora foribó, bedece, dece zedún manúic asé, beggúnottú añárattú ek sullugo ek mare aái bade añárattú beci mojbutor sáte añárattú ham ókkol gora foribó. Kiyólla hoilé añára ehón duniyar maze Middle East or maze soler de hálot óri añára dekír. Duniya iyanor maze zattú takot asé, tar hotá be duniyai fúner de. Zattú takot nai, tar politic goriba zeddúr strongly bonibo bono, takot nai hoilé tar politic ore honodin duniyai fúner de nai, tar hotare, tar statement ore duniyai fúner de nai. Te iyanolla buli añárattú takot diba beci zoruri báiyain. Beggúne dua goriba, ze zendilla fare endilla modot goriballa kucíc goriba. Sár motté aste aste Allah dile añárar manúic ín beci strongly bonibo. Ya Allah dile age accíl hondilla, ya saile hondilla lage. Beci strongly boner Allah dile añárar manúic ín, añárattú saiba beci kúci lager. Añárar báindolla, añárar mujahidin báiyain zin asé, inolla dilor bútottú dua. Allah itarare ya zendilla gorí update ór, itará zendilla gorí kamiyabi muúmikká zar. Sár motté aró mojbut gorí kamiyabir sáte strongly boni bade, muúmikká zai bade añárar hók añára loi fari dindilla gorí Allah kamiyabi hásil goriballa buli Allah añára beggúnore toufik dók. Beggúne añára fáñti mili bade táiballa buli kucíc goriba. Koumor luksán óde, koumolla muúmikká luksán óde endilla ham no gorí bade añára beggún ador muhábbot gorí, zeddúrot táki eddúror maze, zeddúrot asé eddúrot kanun ibáre follow gorí bade añára soli fariballa beggúne kucíc goriba. Báiyain eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.